Nang bukai daurage ko ngawrabo. Ai kem taude tamo. Nahanga emta thaktabu tain. Ai kem taude tamo. Kem taude. Lo, sanga se manungda. Ngaktang rest dauro. Yai tamo. Sorry tamo. Tamo, adudi ai mulai jahor ge ko. Matung da buk thengnarase. Tamo, Kadai chatoino? Ilamage. sahi ani ahumgi matungdadi ai unthopi ama haibado oike ai ge ani suba nuba adu ni laam tarani laam mangani leram tha ama hek lakta masu hanagi adugumna ngasi phawba masak wanna ukhidre isadi taruk sujalakle isa singadu thakpa ngamnaba aina tawba yaba thabak ama phawba khakdaba horakle adu phawba ngamlaktaduna mawong tawrakle nupa ama thengnei leminei khara leiraga yarakte amada muk pale kuide mamai thangdadi hapta khuding tha khuding sahi khuding hongduna yum panbagi haine biese aigi oirakle ngasi nong nini asi singmi ahal lama thengnaduna hojiki oina magi oina leire hayengidi khangdre babugida leire sine as hayeng phawbadani haidainya pakhatpigano ataida nate isabusu yamna muna khangjaba misak amane angangsingdudi kadai da chatkhre nupi ani amadi mayum pankhre nupa ani amadi kadai da chakhrabano khangde nupa ani amadi pungkak tamak chawre chawraklaga mana thokpane amadi aina phawba masak khangde ada thamkhre kadaida kaidawbagi taklaroi kalidadi phalangisu masin mana pale haine kwa khongle ai chatnaba tawrage adudi babu ai mu chatlage